Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi dengan konten Deporewo pengisi kegabutan ya. Konten dokumentasi kehidupan. Nitip file ke YouTube, konten yang tidak penting. Untuk lucu-lucuan saja pada kesempatan kali ini karena kondisi badan kurang enak, maka kita kontennya yang aneh-aneh dikit ya. Kadang kita lagi flu, kepengen bersin tapi nggak bisa. Rasanya ada dahak yang ada di leher, tenggorokan, atau di hidung tapi nggak mau keluar. Kita perlu kreativitas. Cara yang agak jorok sebenarnya, tapi sebenarnya cukup efektif ya. Yaitu dengan cara membuat hidung kita itu geli dengan cara ini. Ini adalah karet gelang ya, yang sudah saya putuskan ya. Ini apa hubungannya dengan hidung ya? Jadi ini nanti kita masukkan ke hidung kita sampai kita geli, maka biasanya kita akan bisa bersin. Nah, di saat bersin itu lendir keluar. Dan kita siapkan ini ya teman-teman ya. Tisu ya, jangan lupa ya. Sebenarnya ini konten agak jorok ya, tapi ketika melakukannya jangan di depan orang ya, karena nanti dijamin orang tersebut akan gilo atau jijik ya. Tapi kenapa saya bikin konten kayak gini ya? Karena udah nggak ada ide apa ya. Kita coba ya teman-teman ya. Apakah saya akan bisa bersin? Kita buktikan saja ya. Harusnya kemarin ya, saat kondisi sedang buruk-buruknya. Ini sudah mulai membaik ya. Alhamdulillah. Halo teman-teman, demikian konten yang tidak bermutu ya. Tentang tips bagaimana agar kita bisa bersin. Modalnya hanya karet gelang. Kita masukkan ke hidung, agar hidung geli, maka kita akan bisa bersin. Dan untuk orang yang sedang flu, bersin itu sesuatu yang sangat nikmat sekali, bisa lega. Semoga kita selalu dikaruniai kesehatan ya teman-teman. Karena kesehatan itu adalah tak ternilai. Semangat dan sehat. Assalamualaikum.